The News Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Natay ti may isang hunter, gapo iti aksidente, nga panangapal duking kuha na iti padalamat lang hunter, iti barangay Mardugon, Kabugaw, Ilocosur, iti duwang biktima, Idol Bernard. Second, iti informasyon, muna nga nagresponde iti PNP Kabugaw, kami verify iti area, iti iti crime of incident gimnamuan ng area gayam iti Badok Ilocos Norte Babaen iti panam verify pwede kaming iti pulisya gawa nga banag in terms of iti PNP Kabugaw iti PNP Badok iti kaso nag-investigar iti panakapapatay dato'y biktima nga nirdal sablay nga agtawan ti 40 may isang hunter kay Manalon manipot ti barangay Maradudon Kabugaw Ilocosur. Idinto nga ti suspect na nagpig itinagan ng Hector Gaspar nga agtawan ti 57 nasawaan may samit nga Manalon ng farmer hunter manipot iti barangay Kakukdaan Kabugaw Ilocosur. So iti biktima ken iti suspect ket kaduada dagiti dumapay nga taga Kabugaw nga napan aganop iti Alingo iti nadakamat na lugar ngem igita dagiti nagsina iti lugar nga enda paganupan siyempre nagwaras dan Idol Bernard in Narudok ang pangarot dati may sakit Alingo Meten dati ako di ko di Meten nga napan pinaltugan usar iti shotgun ket taong matgayan ti kadwada nga napan naganop iti adta nga natamaan. Gapo daretoy naman nga dagdagos iti ipupusay datoy biktima ngem na itaray po datoy iti hospital para palang kadatoy pan nakatamin na. Naala iti suspect 12 shotgun, improvised shotgun nga sar iti datoy nga krimen. Kadwa dagiti biktima ken suspect iti agnagan Ruben Gaspar ni Edison Nico, kini Benny Guzman, agraman iti Jerome Garma, narito papada gindag iti barangay Katutdaan, Kabugaw, Ilocosur. Ti nadakamat na lugar kaya medyo pangadayon. Gure ka Idol Dance, tatakman pala nakangig ti Idol Dance. Tatakman pala nakangig ti anop nga ti usar na kit shotgun. Dimot iskopeta ko madapat. 12 gauge shotgun dati kuma Idol Bernard ng 12 gauge dati shotgun tinosar iti panaganop da Idol Bernard. Pero iti tagapo iti panaka-verify iti area exact location iti crime scene adoktalan nga pasit palagan iti Badok dati siguro tara boundaries iti Nueva Badok ken iti Ilocosur iti area so nga iti grupo ni Apo Hepe nagturong da iti area kaya dito nga nagnada iti nasorog nga 4 nga oras nga nag-hiking da nga nakadaanon na dito iti lugar ay doon pa na takwin kita mapanda i-investigar na ito nag-investigaran na timunan nga kinita iti yadyang iti PNP Kabugaw babaeng kini Police Major Juan Magay manipod iti PNP Kabugaw nagkinoteta kini Police Captain Ellison Pasamonte FTP Badok para palang turnover iti kaso nga reckless imprudence resulting in homicide iti nagtinagan iti kaso kapangkangwan dati suspect Idol Bernard nga dati suspect iti digbik iti nagan nga ni Hector Gaspar dito nga iti biktima nirdal sablay kadwa lang hunter ngayong aksidente nga napagtunan natin pagorot ng idaputi ko dito iti grassy area ay ket sumatan iti panansirada na tao matgayan dati natamaan pinmusay dati nagakamat sa tanga biktima Idol Bernard. Ay apo pagarupan na nga isuna ket tiamo na ket Alingo isuna ay laapo Diyos ko. Oh. Uwan, Idol Bernard, siyempre nung ito puro siguro amo man nagbasol neta ping-ping mo siya. Idol, nagdakil nga ping-ping ni Idol Dennis isang masagid na data, ma-stop na tawag na. Idol Dennis, so kami ping-ping. Kasi dati barong iPhone no kuha. Sumot lang. Okay. All right. Abo dak may sa iPhone. But anyway,
Dati mabanag ket talaga nga uri adayo. Tinurong iti pintibado, iti lugar, at nagisagat may verify, kinaimbestigar. Iti pudpud nga pasama, iti at akamat na lugar ta 4 hours. Dati panag-hike da. Apo na kadayo. Iti pag-distansya nag-atiniglaeng ngayon gaputa bantay iso nga mabayag iti agturong iti lugar. Siyempre pag ano pan, pinakapasama kan iti dato yan nga kinen. Iti sabali pa na bangir na sugatan ti may isang estudyante aga po iti aksidente na kasama iti bypass road masakop ti barangay Tertibi Santa Maria iti asirat iti Lawag nadigdig ti nagmanaw ti motorsiklo ni Mark Gian Galam at sa kundi 21 agindag iti barangay iti Nambaran Bacara Ilocos Norte idinto ti nadungpar nga kurong-kurong tinindorong Tagnagan Joel Olivo Valdez nga agtaon 38 nga baro kinagindag iti barangay San Juan pasugin Ilocos Norte. So iti duwa nga lugar tapagpadang ng pamyanan iti lugar ngayon bigit malang sundan ito bypass bridge aksidente mateng nga natukbok dato rider iti likodan iti nadakamat na kurong-kurong kas resulta nagbaliktad dato rider kasi matindi pa nakasugat iti muging nakititaray iti Governor Rocky B. Ablan Senior Memorial Hospital. Ano pa iti kasta? Jadi buti market aw nakibiki napakaruan silang muging nga iti nasugatan na katakaroon matlaing kalpasan iti panakatiling nga di hospital. Ang namuan nagatiket na nakapagsalita maten itagsubang na partido iti reto nga napasama ka. Iti sabali nga bangir Idol Bernard nag-trending iti PNP iti Ilocos Norte dati nga provincial director ngitan ang mga chief PNP iti Paglinga Pilipinas ni Police Lieutenant General Jose Melesio Nartates Jr. Kanya-kanya iti kablahaw da iti post iti social media iti panang kablaw da iti kabarbarong hepe iti PNP nga tubo ti Ilocosur Santa Ilocosur ngem nagbaling nga provincial director iti Ilocos Norte sa Paypay nga nagturong iti Campo Rame. Ito na matang-tama, atang ito interview kasi ito taga-santa, yung hamping nakaring ito kontak ito sa mga atang signal dito matang-tama, ito reaksyon data pati nag-post naman ito pangablaaw, pati ito PGIS, PGINT Ilocos Norte, kinadumapay nga nagsasalbihan ito Police General, talagang proud Ilocano, kaya ito parutota nga assignment na, designation na kas hepe tinilang pulisya pero na pagilian. Congratulations kini Police Lieutenant General Jose Melesio Nartates Jr. Damag ka lang manipod si PNP Idol Dennis Olivio Qatar RMS. Maraming salamat Idol Dennis. Dito na nakamata report manipod ay Philippine National Police. IFM News.